Руслан Майнкасов. На ковре победу одержал Батор Шабасоев, Республика Бурятия. На ковёр приглашаются борцы весовой категории 45 килограмм. Аюшин Батор, Республика Бурятия.